Dios bendito nos permitió llegar a esta hermosura de cascada. Estamos al pie del macizo de los Cubillín. Todo un macizo inmenso, inmenso. Salimos de esta jungla, digamos. Tenaz estuvo, no, los pinos. Esta me espiné la mano, pero está increíble. Increíble. Aquí no podemos encontrar páramos quemados como la tuvimos la semana anterior.